Ladies and gentlemen, I bring una very good news, sweet breaking news, very sweet breaking news. Wetin wey don happen for Sop, Sop, of course, na inside Bui County for inside Ambazonia. The Bui warriors, dem under General Wonyo, dem don do a fantastic job. I mean a fantastic job. This one na war reporting wey I don bring am for una, for tell una say wetin, Ambazonian flag dey go very, very high. It is going higher and higher and higher. I want make you watch this video. I get one video, I go bring am, make you watch am, then you go see the other one. Watch this video then. So, una go see that dog dem that. La République terrorists dem this dey come. Yes. La République terrorists dem this dey come. Ambush unit for Sop. Then the Wonyo live, una go see. Commander Malians, General Malians, Colonel Cross, Commander Confidence. All man e dey place dey. Una go see, na Wonyo live. Una don see am. Una don see am. Una don see am. Yes. Lama, lama, lama. Una don see am. Yes. You don see am for there, and you don see the fantastic job wey our self-defense volunteers dem do am for inside Nzekwa LGA for Sop, wey dey na inside Kumbo County, Bui County, I beg your pardon. You don see wetin dem don do am for there, na fantastic job. Now, I no fit go away, I no tell una the people dem wey dey do this particular good job and how dem do am, and make una hear from them. Our soldiers dem wey dey ground zero, Ambazonian soldiers, don call, no be Ambazonian fighter, no be fighter, Ambazonian soldiers. Yes, they are Ambazonian soldiers. Our Ambazonian army, dem wey we get trust and hope in them. Una watch the crew. Yes, una fit see am. Na the ambush unit this for Sop. Yes, una fit see am. Today is the 31st of March. We don jam jam that Kelebe dem for here. Yes. They don confirm am. Yes, ambush unit for Sop under the command of General Wonyo, General Malians from Ber, Commander Confidence from Mensai, Captain Ashoka from Kpanso, Mbokam, Colonel Cross from Sop. Shake no dey. So una see am. Una see am. Una wait, una fit see am. Na their part dem this. So Ekelebe, which side una keep una part for motor dey go? Una come take una part. Na their part dem this. Una dey craze. Get motor, we go dash. Yes. Shake, shake no dey. Una dey craze. We go dey use this one like grillage. Shake, shake no dey. We go dey use the fry. We go dey use this one like grillage. Shake, shake no dey. I don see am now. We go dey use that, na their part dem this. Na their part dem for motor. As they continue dey come, they go confirm am. Na General Wonyo dey talk. Make they continue dey come. Yes, they go receive am. Shake no dey. No dey. Na their part this. Una come take una part now. Una dey claim say una dey. Shake, shake no dey. Which side una keep una, which side una dey go? Na una part dem this. Una chassis number dey with me. Plus this one dem. Yes. This one na a perfect message wey I dey pass am for La République du Cameroun. Tell them say wetin, they no fit ever take Ambazonia. They will never take Ambazonian land. That land is our land, and we shall claim it. We shall claim it with all full force. We will exert the same pressure on them, and they will never take our land. Yes, you wey dey diaspora, you wey dey outside, say that una strong, carry una strong go, carry una strong go. I dey come encourage you for tell you say wetin. Because say we get issue dem for ground zero, e no mean na say make you abandon the struggle. Yes, I dey tell una every day, I be number one man wey I dey come kick against any bad practices dem for ground zero. And as well, I dey encourage our soldiers dem for ground zero, make dem stand firm, make dem continue this journey wey we don start am, and we go reach promised land wey na the only land wey our pikin dem, our future pikin dem yet unborn, dem get hope for stay inside, for make sure say dem exercise their inalienable right, the right wey God give them, because say dem be human beings dem. Yet una don see am. I don tell you say wetin. Some people dey run their mouth for outside talk say this so Ambazonia, Ambazonia, una 7 years, which side independent, which side independent dey. 7 years, La République du Cameroun never defeat Ambazonia. 7 years, La République du Cameroun, ekelebe dey waka na their taxi na armor car. 7 years, Okala Bilai never go Akwaya. As usual, 7 years, Lele Lafrique never put his foot for Jakiri. 7 years down the line, we are doing it. Yes, with the minimal resources that we have. Look at what General Wonyo and the team they have just done in Bui today. Imagine say La République, one armor car na how much? One armor car na how much? Ambazonia soldier dey use how much? Popcorn na how much? No, tell me, popcorn na how much? They don destroy one armor car. Imagine say they destroy armor car, and so every time, you know how much La République dey spend am for buy armor car dem? Then you know the injury dem wey La République, ekelebe dem get am today. You know how many ekelebe don die? At least two don die today. Yes. So you see, I say Ambazonian struggle, we dey go na ahead, ahead. I dey beg you wey dey watch this video now. Any man wey dey ground zero, whether you dey na for which place, I dey beg you. This struggle na our own all. We go fix am. No matter how bad, no matter how issues dem dey come up, we go fix am. And you wey dey diaspora, I dey tell you say send your hand plenty for your pocket. I dey beg you, mami, I dey beg you, papa. I don't know whether you wan support na which group for ground zero, but just support. Just support. The fighters, they need your money. The soldiers, they need your money. Ambazonian army, they need your money. I want give 21 gun salute for General Wonyo, General Malians, Commander Confidence, Captain Ashuka, and Colonel Cross. Yes, una cafe dey up all una, and I salute all Ambazonian soldiers dem wey dey ground zero. Yes, we go win. Una continue. We don choose the best path for history, and our pikin dem, our pikin dem yet unborn, they go respect we. Thank you very much, and see you again. We'll continue until Buea. No shake shake no dey. Yes, shake shake no dey.